Улатӑрти виҫҫӗмӗш професси училищине ҫак хулари ял хуҫалӑх техникумне тата автомобильпе ҫул-йӗр техникумне пӗрлештерӗҫ. Кун пирки Министрсен Кабинечӗ йышӑну турӗ. Вӗренекенсен йышӗ те, бюджет вырӑнӗсем те чакмӗҫ. Ҫапла майпа вӗрентӳ учрежденийӗсене тытса тӑма сахалрах укҫа тӑкаклӗҫ. Малалла ларура пӑхса тухнӑ ытти ыйту пирки. Чӑваш Республикин транспорт тытӑмӗн ҫитес ҫулсенчи аталанӑвӗ пирки патшалӑх программине уйӑх каялла Министрсен Кабинечӗ пӑхса тухнӑччӗ. Унта тӳрлетӳсемпе улшӑнусем кӗртме йышӑннӑччӗ. 2021 ҫулччен ҫак тӗллевпе 39 миллиард та 600 миллион тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ. Халӗ программӑна Мускав-Хусан-Екатеринбург магистраль тӑвассине кӗртнӗ. Ун тӑршшӗ 1620 километр. 130 километрӗ Чӑваш Республикин территорийӗпе иртӗ. Пассажирсене турттаракан транспорта тата пулӑшу автомашинисене спутник навигаци вырнаҫтарассине пӑхса хунӑ. Ҫапла майпа ҫичӗ ҫулта ҫак ӗҫе вӗҫлемелле. Унсӑр пуҫне машинӑсене газ ҫине куҫарма палӑртнӑ. Ҫакӑ экологи лару-тӑрӑвне лайӑхлатма тивӗҫ. Паянах министрсем кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулти бюджета пӗтӗмлетрӗҫ. Тупӑша кура вӑл 20 миллиард та 400 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Республика тупӑшӗ 7% ытла ӳснӗ. Патшалӑх кивҫенӗ 2 миллиард та 400 миллион тенкӗ чакнӑ. Налук пуҫтарасси те ӳснӗ. Анчах кунта пӗр ҫитменлӗх пур. Ҫынсен тупӑшӗнчен илекен пай чакнӑ. Ҫакна налук служби пӗлтӗр ятарлӑ мероприятисем ирттернипе ҫыхӑнтарать. Трактор завочӗ концерна тата Атӑлҫи пир-авӑр компанине тӗрӗслесе темиҫе ҫулшӑн налук тӳлесе ҫитерейменнине тупса палӑртнӑ, кивҫене татнӑ. Кӑҫал та трактор заводӗнче налук пуҫтарасси чакнине асӑрханӑ. Ҫак уйӑхра тӗрӗслев ирттерӗҫ. Ҫавӑн пекех нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсамалли республика фончӗ коммерциллӗ мар организаци валли патшалӑх хыснинчен субсиди уйӑрассине пӑхса тухрӗҫ. Саккунпа ҫынсем юсав валли тӳлекен укҫан пӗр пусӗпе те урӑх тӗллевпе усӑ курмалла мар. Вӑл шутра ҫак укҫана пуҫтаракан тата ӗҫсене йӗркелекен организацие тытса тӑма та. Ҫак тӗллевпе республика хыснинчен субсиди уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Ларура Михаил Игнатьев Шупашкарта икӗ колл-центрӗ тума палӑртнине пӗлтерчӗ. Ҫӗнӗ проектсене ВТБ-24 тата Развитие банксем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ҫавна май пурӗ 2000 ҫурӑ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ.